a commencé en 2006 quand l'église évangélique Christ Roi naissait. Elle est fondée par la prophétesse Mireille. Ce dimanche 12 mars 2023, cette église a réuni 17 années. Mawuzɔ́ wiwa bó wá gosín yɛ nú bó wá yi. Prophétesse Jamina Aho, prophétesse. Hwelɛ́bǐnu ɖě un ɖo gɔ̌n yětɔn ɔ́, ama jɛ́n Mawu nɔ xlɛ́ nyɛ. Ní un fɔ́n, ní è zé azinzɔnnɔ ɖé wá bó ɖo ɖɛ xo ná wɛ káká ní azɔn ma gbigbɔ wɛ ǎ. Ní un cí xwíí ɔ́, Mawu nɔ ɖɔ nú mì ɖɔ é kún nyí ɖɛ ɖě xo yě ɖe ɔ́ ó. Ɖɔ ɖɛ ní ba ma lě bó ba lě bó zán nú mɛ ɔ́ ná gbɔ. Bɔ ní un ɖɔ ɔ́, tlóló wɛ yě nɔ gbɛ́. Tlóló wɛ yě nɔ gbɛ́ bɔ un nɔ ɖɔ Aklúnɔ, a ɖɔ má ɖɔ nǔ bɔ un ka ɖɔ bɔ yě ɖɔ ma yě nɔ gbɛ́. Pourquoi yě nɔ gbɛ́ a jí? Bɔ é sú alɔ yě. Gbe ɖokpó ɔ́, Mawu ɖésú wá sú alɔ Sosa, bɔ é ɖɔ n'i ɖɔ, wá fún mì bó ɖɔ nú mì ɖɔ nǔ ɖě a nɔ ɖɔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, Mawu wɛ ná we bɔ a hɛn sín lɔ̌n mɛ bó wá. Ná dó ami ta nú we, bɔ a nǎ yi wa azɔ̌. Sur la paroisse mère, à Bidocessi, un quartier de la commune d'Abomey-Calavi, lors de la célébration du 17e anniversaire de l'église évangélique Christ Roi, délivrance, guérison, bénédiction se sont opérées par la dame ointe de Dieu. Les invités de marque conviés à cette manifestation rentrent tout admiratifs. J'avoue que je suis venu ici avec l'intention d'assister à une fête de réjouissance. Mais c'est autre chose. J'ai vu que si Dieu existe effectivement, Dieu est dans la barque. Parce que ce que j'ai constaté, permettez-moi de dire une dame, une dame qui a l'inspiration, qui parle, et mieux, elle est allée sur les feuilles, la nature, c'est rare. Qu'est-ce qu'on voit souvent ? C'est des bougies, ou bien on prie, on fait des choses, mais elle a révélé, elle a donné des enseignements. Ce n'est pas qu'elle a dit : venez, je vais vous faire. Elle donne les feuilles qu'il faut utiliser pour telle maladie, pour telle maladie. Je crois que c'est une personne qui veut rester dans la nature, elle veut que la population soit à l'aise. Donc, à part Dieu, nous avons ici ce qu'on appelle la culture médicinale. C'est ça que j'ai aimé. La densité de l'événement, la densité de la dame, de la personne, me renvoie vraiment à des siècles lointains. On ne pouvait pas s'imaginer qu'une femme peut maîtriser les contours de la Bible, les contours de la vie, connaître les problèmes sociaux et chercher les moyens avec le bas peuple pour les éradiquer avec de bas moyens. Ka víví ná mǐ ɖó mǐ mɔ nǔɖé lɛ́ɛ. Prophétesse Mireille é wa ajáwu ɖé lɛ́ɛ to flɛ́n bɔ mǐ mɔ, bɔ é dó xyá ɖɔ mɛ e jló ɖɔ hwɛndo lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá ní yi nukɔn wɛ. Yě ma ɖe ɖě kpo. Yě ɖɔ Oboto vo ná amasin. Ɖó xó ɖé lɛ́ɛ wɛ un cyán to xógbe étɔn mɛ bó ɖó ɖɔ mɔ̌. Ɖó é ɖɔ nyí ɖɔ é ma nɔ ná mɛ lɔ, yě ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná basí amasin nɛ́ hwɛ̌, bó ná zé ama ɖě ɖó ɖě jí bó ɖó basí amasin nɛ́ hwɛ̌ kpó bɔ yě ná wá gɔ́ ɖɛ ná, ɖó ɖɛmlɔ ɖe ajǐgán. Un kpa gbe nɛ́ to Fí ɖěe é zé xó énɛ́ bó zé ɖó, un kpa gbe nɛ́ titewungbe bó sɔ́ vɔ́ gbe kpa nɛ́. Les fidèles de cette église, quant à eux, n'ont rien regretté. Si n'est pas donné à tout le monde ce que nous sommes en train de vivre aujourd'hui. On a vécu des églises, on a vécu des paroisses, on a vécu des groupes de prière. Mais je crois qu'il y a aussi des églises et des groupes dans le groupe. Et c'est ce que nous sommes en train de vivre à cet instant. Nǔwiwa ɖagbe wɛ, nǔwiwa ɖaxó titewungbe wɛ. É wɛ káká bɔ é hɛn agun ɔ́, mɛ agunví lɛ́ɛ, mǐ nɔ gǔdo tɔn káká bɔ é bló xwe 17 ɖo égbé din. Mǐ dó kpɛ́ nú Mawu bó lɛ́ dó kpɛ́ nú é ɖésú. Jiwheyɛwhe é wɛ sá ami dó ta n'i, bɔ é sɛ́ dó mǐ, bɔ é wɛ zɔ́n mǐ ɖo yɛkan tɔn mɛ, bɔ é ɖo hun dó lanmɛ nú mǐ mɛ e nyí agunví tɔn lɛ́ɛ, bɔ kúnnu ɖě mǐ ɖo ɖiɖe wɛ ɔ́, mǐ ɖo kúnnu ɖe wɛ ganjí, mǐ ɖo azɔ̌jɛwú mɔ ganjí bó ɖo ganjí, bɔ xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe ɖo ganjí, bɔ mǐ ɖo fɛɛ, bɔ mǐ tɔ́n xwé gbe ɔ́, mǐ nɔ mɔ kwɛ́, ali jí fá nú mǐ, mǐ mɛ bǐ mǐ ɖo ganjí. Klísu Roi ka tó ɖo fí ɔ́, Klísu Roi ma ɖo to mɛ fí ǎ, nǔ atɔn wɛ ná jɔ. To ɔ́ ná va. É ɖo mǐ mɛ bǐ aider wɛ. É víví nú mì káká bɔ ayixa ce bǐ jɛ awǎ, alǐndɔ̌n ce ɖésú jɛ awǎ, bɔ nǎ dó gbe nú prophétesse Mireille Abiosi, un dó gbe n'i sɛ́ dó, un dó gbe n'i tawun. Bó ɖɔ azɔ̌ ɖě Mawu zɔ́n ɛ ɔ́, azɔ̌ ɔ́ kló bó dó agba, bɔ nǔ ɖě ɖo éyɛ́ mɛ bǐ ɔ́, Mawu wɛ zɔ́n azɔ̌, é nyí gbɛtɔ́ sín azɔ̌ ǎ. Nǔ ɖě bló nú mǐ é ɖe fí ɔ́, nyɛ byɔ́ agun ɔ́ fí din, é blɛ́ xwe 6 ɖíe bɔ mǐ jɛ fí wá, un jɛ fí wá jí, un ka ɖó problème ɖě ǎ. Ahun ɖé, nǔ ɖé jɛ jǐ é bó dɔ́ te bɔ ayǐ hɔ́n kpɔ́n gbeɖé, é ɖo nǔ gba nú mɛ ɖo cyɔ fɔ́n wɛ. É ɖo akpó gba wɛ, é ɖo sɛ́kúnɔ cí te, nukún tɔn lɛ́ɛ ɖo hunhun wɛ. Un dó gbe n'i bó lɛ́ dó gbe nú Mawu ɖě zɔ́n azɔn é ɖe, bó gbɔn fí bó dó wɛn tléɖéɖé sɛ́ dó gǎn mǐtɔn président ɖɔ ɖé ní gɔ́ alɔ nú prophétesse mǐtɔn Mireille ɖo azɔ̌ ɖě wa ɖe, azɔ̌ kló dín wɛ víví nú mì ɖó xwe 17 ɖu ɖó égbé wɛ. Agun élɔ́ ɔ́, Klísu Roi ɔ́, nú gbɛtɔ́ ná gbɛ́ d'é go bó ná ɖe kúnnu tɔn ɔ́, é ná ɖó adingban. Mais Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ wɛ ná ɖe kúnnu nú agun ɔ́, parce que agun ɔ́ nyí agun Benɛ́ɛ tɔn kɛ́ɖɛ́ ǎ, gbɛ ɔ́ bǐ sín agun wɛ. Mɛ ɖě Aklúnɔ cyán dó agun ɔ́ sín nukɔn ɔ́, é wɛ nǎ byɔ́ lanmɛ syɛ́nsyɛ́n, hunsin ɖagbe ná, kpódó agunví ɖě nɔ fɔ́n zǎn bó nɔ wá fí bó nɔ zɔn jǐkun bó nɔ zɔn hwe bó nɔ wá fí lɛ́ɛ ɔ́, un dó gbe sɛ́ dó yě mɛ bǐ, ɖɔ Mawu ná hɛn xwe ɔ́ xá mǐ, mǐ ná ɖo ɖuɖu wɛ tɛgbɛ tɛgbɛ, afɔ flán wú va, alɔ flán wú va, ɖo agun ɔ́ kɔn nú mǐ ɖo Mawu sín nyǐkɔ mɛ. Dans sa prédication, la prophétesse Mireille a dit beaucoup de choses en peu de mots. Awǒvi ba ná tɛ́n yě kpɔ́n, cóbɔ mɛ nylakan ba ná tɛ́n yě kpɔ́n. Ɖó yě wɔn nǔɖiɖi yětɔn. Yě sɔ́ tunwun ɖɔ Jezu ɖo kpɔ́ xá yě ǎ. Mɔ̌ hwɛ ɖésú ɔ́, ya ɔ́, wǔvɛ́ nɔ zɔ́n bɔ a nɔ wɔn Jezu. Wǔvɛ́ towe nɔ zɔ́n bɔ a sɔ́ nɔ tunwun mɛ nyí Jezu ǎ. Bɔ má ɖɔ nú we ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ mɛ, wǔvɛ́ ɖěbǔ tɛ wá ɔ́, a ɖǒ mɛɖé, bɔ mɛ énɛ́ ko kú ɖó ta towe mɛ, bó ná hwlɛ́n we gán ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Nǔ ɖě nyí wǔvɛ́ ɖo gbɛ towe mɛ ɔ́, Jezu Klísu nɔ ná bɛ́ wǔvɛ́ ɔ́ sɛ. Jezu ná bɛ́ wǔvɛ́ ɔ́ sɛ. Un ɖɔ Jezu ná bɛ́ wǔvɛ́ ɔ́ sɛ. Teví tɔn lɛ́ɛ kpó é kpo ɖo yiyi wɛ. Bɔ Jezu ɖo amlɔ dɔ́ wɛ. Yě jló ná kpɔ́n nǔɖiɖi yětɔn wɛ. Jezu ba ná kpɔ́n nǔɖiɖi towe. Yě zɔ́n bɔ ɖo akpó ɖo así towe ǎ. Yě zɔ́n bɔ a ɖǒ kpɔ́n we ǎ. Jezu já kpɔ́n ɖɔ a nǎ jó émí dó wɛ a? Jezu kpɔ́n ɖɔ a jǎ lɛ́ kɔ wɛ a? Nɔví, wǎn yí ná nɔ ɖo Jezu mɛ. Bɔ má ɖɔ nú we mɛ ɖɔ jí, mɛ e xwedó Mawu ɔ́, é ná mɔ wǔvɛ́, é ná mɔ hwlɛ́nkpɔ́n. É hwlɛ́nkpɔ́n towe tɛ wá ɔ́, Mawu Yɛsinsɛn ná zé avǐ towe dó zɔn awǎjijɛ. Mawu ná zé avǐ towe sɔ́ bló awǎjijɛ. A nyǐ yatɔ́ ǎ, mɛ e nɔ ko we. Hwɛ jɛ́n nyí gbɛdónánɔ, hwɛ jɛ́n ma ɖó nǔɖé ǎ. Satisfait, Sa Majesté Roi Sion, roi central de la vallée de l'Ouémé, fait un vibrant témoignage sur la fondatrice de l'église évangélique Christ Roi. Je suis très content et très ravi d'être invité pour le 17e anniversaire de l'église évangélique Christ Roi aujourd'hui. Sincèrement, j'ai constaté beaucoup de choses, j'ai vu beaucoup de choses qui me fait vraiment plaisir et je profite de l'occasion pour féliciter cette grande dame, la prophétesse Mireille. La dame là, c'est une envoyée spéciale de l'Éternel des armées. Et comme je l'ai témoigné devant le monde entier tout à l'heure, moi, je l'ai connue en 2018, lors de ma maladie, d'une maladie qui s'est produite en me concernant. J'étais très souffrant et sincèrement, cette maladie m'a créé beaucoup, beaucoup, beaucoup de dépenses. Beaucoup de dépenses. Une dame et son mari m'avaient parlé d'elle et l'avaient amenée vers moi. Elle m'avait prié, elle m'avait fait des médicaments à utiliser et consorts. Sincèrement, j'ai eu soulagement. 17 ans du service sacerdotal n'est pas une chose facile. La prophétesse Mireille en parle. È ɖɔ xwe 1, xwe 2, xwe 3, káká bó ná ɖɔ xwe 17 ɔ́, é da ayihún ǎ. Hǔn un dó kpɛ́ nú Mawu ɖě hɛn agun xá mǐ káká bɔ mǐ ɖɔ xwe 1, xwe 2 káká wá jɛ din ɔ́. Un dó kpɛ́ nú Mawu. É zɔ́n bɔ é ná mì awǎjijɛ. Awǎjijɛ ɖě lɛ́ ná mì kpatáki ɔ́, káká bɔ mǐ ɖo xwe 17 bló ɔ́, nǔɖé wa agunví ɖě ǎ. Agunví ɖé kún nú mì kpɔ́n ǎ, mɛ e lɛ́ tó ɖo azɔ̌ wa xá mì wɛ ɖěbǔ, nǔɖé wa mɛ ɖěbǔ ǎ, yě mɛ bǐ ɖo ganjí. Hǔn énɛ́ wɛ hun xomɛ nú mì tawun, bɔ un dó dó kpɛ́ nú Mawu ná. Nú xwe 17 ɖě ɖu mǐ ɖe égbé din ɔ́, agun Wɛn Ɖagbe Klísu Hwa tɔn sɔ́ ɖo Benɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ǎ. É ɖo to sukpɔ́ mɛ. É ɖo Gabon, é ɖo Côte d'Ivoire, é ɖo Parakou. Zaanɖé din ɔ́, mǐ ɖo Ajowun, bó ɖo fí sukpɔ́, Glexwé fí lɛ́ɛ bǐ, é wɛ agun ɔ́ ɖe. Hǔn ɖo xwe 17 ɔ́ mɛ ɔ́, Mawu wa nǔ sukpɔ́, mɛ lɛ́ɛ mɔ azɔn hɛn gbɔ, yě ji vǐ. Xwe 17 élɔ́ ɖě ɖu mǐ ɖe ɔ́, gbɛtɔ́ da asú, gbɛtɔ́ bló mariage, gbɛtɔ́ yi tomɛ ɖo nǔjíwǔ Mawu Yɛsinsɛn tɔn agun ɔ́ tɔn jí. Hǔn é ná mǐ awǎjijɛ bɔ mǐ ɖo awǎ jɛ wɛ. Elle profite de l'occasion pour prouver sa reconnaissance au roi et à tous ses invités. Un lɛ́ dó gbe nú axɔ́lú lɛ́ɛ, ɖó étɛ́ wútu axɔ́lú lɛ́ɛ wá mǐ gɔ́n? Mawu wɛ nɔ zé axɔ́lú, axɔ́lú ɖo vo nú vodúnnɔ. Hǔn axɔ́lú ɖo Bíbélì mɛ, bɔ Mawu wɛ nɔ zé axɔ́lú. Ɖó hwenu gbɛ ɔ́ jɔ ɖ'ayǐ ɔ́, togán ɖé ɖe ǎ, axɔ́sú wɛ nɔ nɔ to nu, bɔ Mawu wɛ nɔ zé axɔ́sú nú ɖó to nu, cóbɔ yovó lɛ́ɛ wɛ wá ɖyɔ́ bɔ yě wá jɛ togán zé jí. Hǔn axɔ́lú lɛ́ɛ ɖo fí égbé din ɔ́, é víví nú mì ɖɔ un dó gbe nú yě bó dó gbe nú axɔ́lú kpatáki, axɔ́lú sin ɔ́, Ɔba Aɖéké Luma Valé xɔ́sú ɔ́, un dó gbe n'i ɖɔ é ná cɛ n'i tawun ɖɔ Mawu ná lɛ́ zé dó aga. Bó dó gbe nú mɛ e wá lɛ́ɛ bǐ ɖó sin xa mɛ bǐ sín nyǐkɔ ɖo fí din ǎ, ɖɔ é ná cɛ nú yě ní kúdó wǎnyíyí bó kúdó afɔ, bó kúdó zǎnfínfɔ́n ɖésú bó dó wá fí. Dó gbe nú mi ɖésú journaliste lɛ́ɛ, ɖɔ Mawu Yɛsinsɛn, Mawu mavɔ mavɔ ɖě sín xwezán nyí égbé, bɔ é cyán mì nú nukɔntɔ́ ɖokpó nú agun ɔ́, bɔ é ma ka lɛ́ kɔ sín gǔdo ce káká jɛ égbé ǎ. Mawu ɔ́ ná dó ajakpá dó mi ɖésú, bɔ fí élɔ́ ɖě mi wá égbé ɔ́, mi ná mɔ gigo Mawu tɔn, bó ná mɔ dǒná Jezu tɔn ɖo nyǐkɔ Jezu Klísu tɔn mɛ. La particularité de l'église évangélique Christ Roi est qu'en dehors de la prière, il faut utiliser des feuilles pour guérir certains maux. Ça ne doit pas constituer, selon elle, un secret qu'il fallait cacher. Un ɖó ná zán ama. Sín hwenu Mawu ylɔ́ mì ɔ́ wɛ é ylɔ́ mì kpódó ama kpó wɛ Mawu ɔ́ cyán mì ná. Ɖó ama ɔ́, Bíblu mɛ ɔ́ jɛ́n wɛ ama ɔ́ ɖe, cóbɔ mǐ nɔ cyɔ́n nǔ dó. Ɖo klé mɛ din ní a kpɔ́n Psaume 51 mɛ ɔ́, Mawu ɖésú wɛ ɖɔ è ní ba desrɛ́gɛma bó kú cóbó slá wǔ ná. Hǔn verset gěgé ɖe bɔ un si ná bǐ ɖo fí din ǎ, bɔ Mawu ɖésú wɛ ɖɔ mǐ ní zán. Amɔ̌ égbé din ɔ́, mǐ mɛ Mawu ví lɛ́ɛ nɔ xo nyi gbě. Nǔ wɛ ka nyí bɔ mǐ mɛ bǐ tunwun ɖɔ ama ɔ́ ɖo Bíbélì mɛ, ama ɔ́ ɖe bɔ mǐ ɖó ná zán, cóbó nɔ jó dó bó nɔ gbɛ́ nú agunví mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ yě ní má zán ó, bɔ agunví lɛ́ɛ nɔ wá yi bú ali, bó nɔ yi dó ta ayǐhɔ́n mɛ, bɔ nǔ e è ma si bló ǎ wɛ è nǎ bló. Nǔ ɖokpó ɖě e Mawu ví ma ná bló ǎ é ɔ́, é wɛ Mawu ví ɖó ná hu gbɔ̌ ǎ, é ná hu kokló ǎ. Ɖó Jezu Klísu ɔ́ wá bó zé hun tɔn kɔn nyi ayǐ ɖó gbɔ̌ kpódó kokló kpó sín ta mɛ. Amɔ̌ nǔɖé nyí ama Mawu ví ɖó ná zán kpataki. Devant tous, la prophétesse Mireille de l'église évangélique Christ Roi a donné certaines recettes. Rendez-vous en 2024 pour la commémoration des 18 ans de l'EECR.